Natua-tua, jolo sinungkun tanggal ma asa binoto, asa binaen paruhuran. Jolo sinungkun ma marga ate, asa binoto partututon. Jadi marga aha ma hamu nuaeng ampara ni doli nami, apala tulang ni hela nami? Mauliate ma di sungkun-sungkun ni ampara nami. Molo ia hami tulang ni helamuna, marga Siburian do. Mauliate ma ampara ni doli. Gabe ma tutu jala horas di hita na marampara ni doli. Hami i ma parboru, i ma borunta ate, sisada anak, sisada boru ma hita di sadari on ate. Jadi nunga, i ma jot mulai sadari on. Dison nangkin di las ni rohanta, di naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon, i ma borunta dohot helanta. Jala nunga tung las roha nami dipasahat amangboru nami manang laenta marga Nainggolan, i ma songon sinamot ni borunta i. Godang do hujalo hami ampara ni doli. Jadi sian na godang i hupasahat hami ma tutu tu hamuna ampara ni doli nami, i ma sinamot ni borunta i. Manang songon dia pe balga ni on ampara ni doli, las ma rohanta manjalosa. Didok natua-tua, satintin na tinopa ma inna, golang-golang ma pangarahutna. Otik so sadia sinamot ni borunta na hupasahat hami tu hamu ampara ni doli nami, sai Amanta Debata ma antong na manggohi pasu-pasu. Didok boti ma hami ampara ni doli. Jolo pasahat hamu ma antong asa hualusi hami. Di hamu parmusik nami. Pasahat ma asa jolo sai manjalo musik. Jolo pasahat antong baru asa hualusi ate. Oh, iya. Oke, na sahat be, dia parmusik. Dohot do boras i, siap hamu sude. Dohot boras i sude. Iya. Kosongkan, iya. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Jadi. Ampara ni doli nami marga Sitompul ate. Olo ma ampara ni doli. Jadi mulai sadari on sahat saleleng-lelengna, sisada anak, sisada boru do hita. I ma tutu. Jadi mauliate ma dohononku di ampara ni doli nami. Jala dipasahat hamu do sinamot ni borunta i tong tu hami. Anggiat ma tutu asi roha ni Tuhanta, sai dilehon ma tu boru nami dohot hela nami rumah tangga na bahagia, jala na sadalan ate hamu, ampara ni doli. Emma tutu. Jadi di hamu boru nami dohot hela nami, di ho boru, molo di jolo nami boru Siburian do da. Molo adong martengkar ho nion do berengkon, unang laho tu jabu marga Sitompul da, tu jabu ni Siburian ho ro mangalu-alu ate. Olo bapa, inda hamu. Jadi i do artina tintin marangkup, sisada anak sisada boru. Saboru do hami, sarupa do hami tu bapam ate. Olo. Jadi bapa do di huta, molo hami na di dapotmu dison, hami ma na tujuan dison da. Asi ma roha ni Tuhan, tubu laklak tubu singkoru ma di Dolok ni Purbatua. Asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma di hamu tubuan anak tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Jadi dison pe dos ni rohanta di ampara ni doli nami marga Sitompul. Las roha nami, las rohanta saluhutna. Nunga sahat tu hami tintin marangkup na pinasahatmuna, i ma tu hori borunta. Babalintang pagame ma dohononku, nangkin na hutaboan, arinta do gabe, nunga tangkas hita marsipaolo-oloan. Sahat ma solu, sahat tu bontean di bongkolena. Nunga sahat di ari sadari on dipasahat hamu tintin marangkup tu hami, i ma tulang ni helamuna, sahat ma hita gabe ari sahat. Emma tutu. Jadi hujalo hami ma ate. Hamu na manjalo, sahat ma tu hamu partingkian on. Jadi, Pak. Hita do manjalo? Manjalo. Di hamu na manjalo. Ala nunga dos roha nami. Olo. Marga Sitompul, ampara ni doli. Naeng masidalangan ma hami, baen ma jo na hombar tusi.